Hello, song. Mayapayabak po. May tipong tamo kaniting kapat ng Domingo ng Kwaresma. Kanam ng aldono benang parangal kang San Jose. Ing manimuna king kikatamong katusyan, iyamong tiyan Henry S. Yutok. Itiyaing panahon, itiyaing karampatan, balayan mo mibalik yalog ka, at kang Kristong kang anak miyubog na. Mayo payang ipa alang hanggang mabiyos pupurianda kapasalamatan da ka alagang tuk ng mamaus kami para king bayo at labis-labis abye itiyaing panahon, itiyaing karampatan, balayan mo mibalik yalog ka, at kang Kristong kang anak miyubog na. Mititipon tamong eni, anting metong apamilya ning Dios, king lagyo ning igpampo ning anak ampo ning banal espiritu, Amen. ing grasya ning ginutamong Heso Kristo, ing lugod ning Dios, ating pamikayagom ning banal espiritu mantabe kaya kayungan. At kaya kaan timorin. Ngeni pong aldong iti at syutana, king kapat a Domingo ning Kwaresma, at makanyan mo naman pag celebran tayo, ing Laetare Sunday. At makanyan mo naman kaniti pong pamitipo na iti, agkatana katamo ning apong Ginoo, na ibuklat tala din kaya katamong puso, aliwa mo din kaya katang mata, bang kanita, akit tayo ing masala ng upaya at grasya, king kaya katamong pamibiyebye. At makanyan mo naman kapatad, aminan tamo, king apong Ginoo, din kaya katamong kasalanan, manyawad tamo king kayang pakalulu, ampon king kayang kapatawaran. Ikatangan po, aminan ko, King Diyos sa mamamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing may kasala kong bina, king pamiisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat. Huli nitay panikabuko kang nuan na Mariang kapilan mang virhen, karing sablangang en ang pombanal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanangga. Amen. Ginoo, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Kristo
Manalangin tamo. O Diyos sa igpami, king kapamilataning amano mo, tingka mo ing makapagmulala ng pangasot keka ning ketawan, ipagkalob mo sana, king ing banal na kapulungan mong Kristiyano, kambening matatangal ng debosyon, at ning mabiye kasal pantayanan, pamalagwana ng misadsad karing daratang ng kapag masusyan. Iti aduan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo, ang mabibiyan po magari kambe mo, king kametunganing banal espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat, king mumuna ng librong Samuel. Nga na ning ginukang Samuel, katmuan meng laruin ke kang lulanan, at puntalan me Yese ning Bethlehem, uling pinili ke ing metong karing anak na bang maging ari. Inyang miras siya, ikit ne i Eliab, nga nang Samuel king lubna. Itiya siguro ing pinili ng maging ari ning Ginu. Dapot nga na ning Ginu kang Samuel, nakalalawe king sintingan o king katas na, uling aliwaya ing pinili ko. Nakalupa ning pamaglalawe na ning tao, ing pamaglalawe ko. Lalawe yamo ing tao, ketang makalwal king tao. Dapot ako, ing Ginu, lalawe ko king puso. Dela na lang ang ding pitu karing anak na arapan ng Samuel. Dapot nga ng Samuel, alayo kareti ing pinili na ning Ginu. Kanita nga ng Samuel kang Ese, ala na kang aliwa pang anak, pekibat ng Ese, atin pa, itang bunso, dapot alayo uling magpastolya. Nga ng Samuel kang Ese, patubod ka at parakit me, katamangan hanggang datang. Kaya patubod siya Yese at dinakit de. Masanting ya pa ni kakatawa ning bunso, mapundat siya mata at masanting ya. Nga na ning ginukang Samuel, talakad ka at lanyan me uling ya ing pinili ko. Kanita, kingwan ng Samuel ing lulanan ng laro at linyan ne i David, kabang makapadurot lakeya ring kapatad na. Linubya kang David ing espiritu na ning Ginu, madibat na king Aldoita. Amano ning Ginu, Salamat, King Diyos. ing Ginu yang pastol ko, nanupang kailangan ko. Inuyang pasto. Ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing Ginu yang pastol ko, nanupang kailangan ko. King di ko tamalabong, karin na ko papagpainawan. At king makapasno danum, karin na ko daralan. Pagkaluban na kong bayong sikanan. Ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Tatayran na ko kindalan ning katuliran, agpangkingkeyang pengako. Agyang karing libis ang mapanganib, karing kudumalan, eko numano balang. Uling ikaying kakong katambayan, ing pamarugmut tukod, ilang kanako babye si kananlog. Ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko.
bisasadyayang pamangan arapan ko, king mismong akakit daring kasalang ko. Buntok ko king laro, kaya yang lalanyan, tula ko, makanyan-kanyan. Inginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Pawang ingkayapan at lugod, ilang mamantabe kanako. Kabang mabiyeko at king balening ginu, manuknangan ko, king kapilan paman. Inginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Inginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Pamamasang ibot king sulat ng San Pablo, kareng tao Epeso. Kapatad, king panahon na milabas at yu kayo king karanumduman, dapat ngini at yu kayo king sala na nin Diyos, uling at yu kayo king Ginu. Bibibiya kayo ang timoy sukat yung daptan, din taong at yu king sala, ulinging mabibiya king sala na nin Diyos, mamungang kapayapan, katuliran at katutuan. Pag-aralan nyo na mbagi, makaligaya king Ginu. Kayo makyabe ka rin dapat daring tao, ay mamungang mayap. Dimbagi, abunga na ning dalumdum. Nune ibulalagyula king masala. Nung king bagay makarine lamang banggitan, din dapat adaraptan ng makalihim. Miririnan lang kamalinawan, ding sablang milalantad king masala, at ing sablang makapalino, maging masala. Inya masasabi, migising ka, ikang matudtud, mibangon ka, iba't ka ring mete, at asilagana kang Kristo. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ligaya't kapurian keka, Kristo Jesus aginumi. Ligaya't kapurian keka, Kristo Jesus aginumi. Ako ing sulo ning yato, nga na ning Ginoo, ing tutuki ka na ako, lumakad king dalumdum, nunemi kasuluyang babyebye. Ligaya't kapurian keka, Kristo Jesus aginumi. Ligaya't kapurian keka, Kristo Jesus aginumi. Ing Ginoo man tabeyo ke kayo, At kaya kantim mo. pamamasa king maya pabalita agpangkang sanwan. King panahon na ito, kabang lalakad ye Jesus, ikit ning metong alalaking bulag, iba't paking pangabait na, kitang daring alagad na. Maestro, nino'y makikasalanan king pangabait ng bulag, ing lalaking ite o ring kayang pengari. Bulagya, uling mi kasalaya, oring kayang pengari. Iti milyari, banking kapamilatan na, mi bulalag, daring dapat na ning Diyos. Habang aldo pa, sukat talang daptan ding dapat na, niting mitutubod, kanako. Ing bengi daratang, nung kapilan ala ng magobra, kabang at syuko king yato, ako ing sulu ning yato.
Inyang asabi na iti, linuraya king gabon at ginawayang burak, king kapamilataning gabon at lura, at kiskas na ing burak kering matana ning bulag. Nga na keya, Munta ka at manimu ka king subol ning Siloe. ing silawe mga baldugan yang tinubod. Inyamin tayo at menimo, at mibalik yang manakit na. Nga na rin kayang kasiping bale ang ponding menakit kaya, inyang bulagya. Aliwa iti lalaking parating makaluklok at magpalimos? Yapin, ngarang may kibat ding mapilan. Haliwaya, kalupan niya mo, nga na naman ding aliwa. Dapot, sinabi na ning bulag. Ako pin ita. Makanano lang may sala ring mata mo. Ing taong awsandang Jesus, ginawayang burak at kiskas na iti karing matako, at sinabi na kanako, munta ka king Siloe at manimu ka. Inyamin tako at menimu ko at menakit ko. Nuya ka rin. Eko balo, Delare karing paresewo ing taong sadyang bulag. Aldos sabat inyang ginawayang burak Yesus, at pepasala ne mata. Kitnan dyan naman ding paresewo, nung makanano yang mesala mata, nga nang may kibat karela. kiskas na ing burak karing matako, at menimu ko at ngeni manakit nako. Ngararing mapilan a paresewo. Eya king Diyos ing taong ito, uling eya tutupad king aldo na ning sabat. Dapot, sinabi rading mapilan, makanano yang makarapat ing taong makasalanan, karinganti kareting mala. Miyag pangagpang ing karelang pamalak. Inya, pasibayo ring kitnan ing sadyang bulag. Ngara, Ika naman, nano'y nga sabi mo tungkol kaya ang tinaning pepasana no ring mata mo? Propeta yon. elabisang maniwala ring Hudyo king sadyayang bulag it ngeni manakit ni. Anggang erala inawos ding pengari na, at kitnandala. Anak yete, sasabyan nyo king may bait yang bulag. Nanon sangkan bakit manakit yang ngeni, may kibat laring pengari na. Balo mi king iyay nga nakmi, at king mi bayit yang bulag. Dapat mi balo nung makanano yang manakit no. Ngini at nung ninoy may kapasala karing matana. Kutna niye, at yun ay king edad, at makapagsalita ya para king sarili na. Makanyan lang migsalita ring pengari na, uling tatakot la karing Hudyo, at uli na ning pikasundo na ning Hudyo, king itiwalagde king sinagoga, ing ninumang sumabi king Yesus, yay Kristo. Inya nga king pengari na, kutnan niya, at yun king edad. Inya pasibayo ring inawos ing sadyang bulag, at nga nakeya. Sabyan mo yung katutuan, arapaning Diyos, balo mi king makasalanan niya in taong ito. Eko balo nung makasalanan niya o oli, metong mo ing balo ko, kanita bulag ko, dapat ngeni manakit ko. Nano yung depat na keko, makanano na lang pepasala ring mata mo. Sinabi ko na kaya kayo, eko bisang maniwala, bakit buri yung damdaman pasibayo, bisa kayo namang maging alagad na? At piglibak de, ngara, Ika na sanang diling alagad na, dapat ikami alagad na kang Moises. Balo mi ing migsalita yung Diyos kang Moises. Dapat tungkol king taong iti, emi man balo nung nuya ibat. Yaning makapagmulala, yubalo nung nuya ibat, makanyan man, ing pepasala karing matako. Balo tamo, king enala pakiramdaman ning Diyos ding makasalanan. Dapat pakiramdaman na laring tunay sa sambakeya, at tutupad king kaburian na. Manibat pa king pangalalang ning yato, alapang ni balitang may kapasala karing mata, naning meto nga taong mi bait bulag. Nung eya ibat king Diyos ing taong iti, alayang arapat nanuman. Ikang mi panganak at may ragol king kasalanan, ikang turo ke kami? at tiwalagde king sinagoga.
Abalita ng Yesus, king tiwalagde, inyang ikitne, sinabi na kaya. Maniwala ka wari king anak na ning tao, Nino ya, Gino, bakong maniwala kayo. ikit mo ne at ya ing kapagsalita mo. Maniwala ko, Gino. At sinambaya kaya, sinabi ng Yesus, Di natangko king yatong iti, ban matol, banding bulag manakit la, at ding manakit mabulag la. dimdam dayti ring mapilan ka ring pariseo, ang makalele kaya at kitang dakeya, hing buri mong sabyan, bulag kami? Nung bulag kayo, ala kayo sanang kasalanan. Dapat uling sasabihan nyo ngeni, manakit kami, inya manatili kayong makasalanan. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kay kao Kristo. Mayapayabak po kaya katamongan. Pwede tala pong pakigreet with smile ning kasiping tamo, mayapayabak kapatad. Atin niyang metong akanta, Ipredi Aguilar, ing pamagat na, bulag, pipi, at dingi. King kantangay ti, ating masasabi king linya nga na, madilim ang iyong paligid, hating gabi walang hanggan, anyo at kulay ng mundo, sa'yo'y pinagkaitan. Ang paglalarawan ng pagiging bulag ay parang walang katapusang gabi, hating gabing walang hanggan. Nung lalawan tayo ni, kaluguran kong kapatad, bala mo meto niyang klasing pamagkait king sentingan at legwan na ningyato. Milako, ing panakit mo king kule, milako, ing panakit mo king anyo ampung sentingan na ning iyato. Nung pigunaman tamo, kapatad, tune pinat masakit ing bulag. Uling mawala, ding peka masanting diling akit mo king yato. Dapat ngeni ngaldo ngay ti kapatad king kekatang ebanghelyo ngeni, dimdam tayo ing kwento tungkol king metong abulag ami panganak, dapat may ulo kapamilatan ng Kristo. Ing paganakanak katamo ning kwento, naniting dimdam tamong ebanghelyo, aliwa mo ing tao, mabubulag ya physically. Dapat ing problema na ning tao, yapin ing miyayaliwang pangabulag na. Let me elaborate to all of you the different kinds of blindness in our life. Not just physical blindness. Mumuna, atin tamo po kanong ausan physical blindness. Kawangis na nitang dimdam tamo king ebanghelyo, iting lalaki, penganak deng bulag. Iya manakit, king sala ning yato, naakakit, ing sentingan na ning yato, dapat inyang pekayapa ng pekayapa ning ginutamong Yesu Kristo, karin na pegmulalan, ing sabla-sablang bage, ikit na. Ing kadwa naman kapatad, ausan tayang intellectual blindness. Sulitan tayo po, intellectual blindness. Kawangis daretang alagad, king dimdam tamong ebanghelyo, mengutang langara, nino ing makasalanan, iya ba o ding kayang pengari. Nung lalawan tamot pansinan tamo kapatad, neng kay kawangis tala naman dating disipulo ng Kristo. Neng kay mabilis tamong musga, imbis na lawen tamo, ing sablang bagay mga palyari, king biedareng aliwa. Tamo tambing makiramdam, tamo tambing intindyan, dapat neng kay musgata na maranon pa mo. Katlo, ausan tayo pong ing katlong pangabulag, yapin niya ing physical blindness. Nung lalawan tamo kapatad, mayayakit ya iti, kareng pengari at kamag-anak na nitang bulag, alalaki adimdam tamo, king ebanghelyo, ngening aldong iti.
Nung ikit tamo, ding penga rin may takutan la. May takutan la na sabyan ing katutuan. Bakit? Uling po to, parusan dala. Uling po to, tiwalag dala, king sinagoga, inya may takutan la, at may nahimik na lamo, at ena sinabi, ing katutuan, ikit da, king karelang kamag-anak. Eda na bilalat o bilatlat, itang mala, ikit da mo naman, king ginutamong Hesu Kristo. Eda na sinabi, ing ega na ganang katutuan, ikit da. Pansinan niyo kapatad, neng kay makanyan pin ing takot. Neng kay ing takot, bubulaga na katamo bang kanito, masira ing legwan, ning kaya katamong lugod, king kaya katamong relasyon, kareng kapara tamong tao. Neng kay po tang mitatakutan tana, neng kay po tang atsyutana ketang peligro, neng kay kalingwan tana, ding balang metong at metong kaya katamo. Neng kay nung kapamilya tayo, neng kay tabili tayo po tang atsyutana, ketang masikit karanasan no, kaya naman kapag subukan. Ing katatawulyan, ausan tamong pagkabulag, yapin ausan tamong spiritual blindness. Iti pong spiritual blindness naman, mayayakit ya kareng dimdam tamong pariseyo aming amano, king kaya katamong ebanghelyo. Ikit da na, dimdam da ng masala, ketang tao abulag, ing malangde pata ng Jesus, dapat tingyan da pamurin, ing katutuan adimdam da, at tingyan da pamurin na Jesus ginuya. Nung lalawan tamo kapatad, kasanting nanining kutang kaya katamongan, bulag taba? Pwede tala po bang pakiksabianan din katiping tamo kapatad, bulag ka ba? Kapatid, bulag ka ba? Lawan tamo kapatad, may kadi katamongan keni, eta naman siguro bulag, yes, physically, pero baka ding mapilan kaya katamo, bulag la king aliwang paralan. Baka bulag tamo, yes, intellectually, potang pipilyan tamong makiramdam, king chismis dareng marites, kesa king katutuan, amayayakit, king kaya katamong pamibiyebye. O kaya naman po, tabulag tamo, psychologically, potang papaboren tamong kontrola na katamo, ning takot ampong ketasan alub. O kaya naman, bulag tamo, spiritually, potang pagdudan tamo, ing ganaka, ing legwan, ing kayapan, ing pamagpatawad, at ing lugod ning Diyos, king kaya katamong pamibiyebye, kawang isda ring pariseyo, king ebanghelyo. Ating ko pong aga na kang kwento, tungkol kening metong ababay, anilapit kang among, at sinabi na, Father, panamdam ko po, makasalanan ko, pauli na, ning ketasan, ning lob ko, pauli na, ning pride ko. Uling nanding abak, bayo ko taglos at muntaketi king pisamban, metong kong oras makalawe king salamin, pagdulapan at hangaan ke ing kanakong sariling legwan. Kitang nanitang babae, among, kapamilata na po ba ning depatan ko, magpinitensya ko. Yamong naman lewen nating babae, at sinabi na kaya, aliwa, itang kasalanan, nakaman makasalanan, anak nga na. Hindi ka kailangang magpinitensya para kingkekang depatan, kundi para sa ilusyon na iyong nakita. Nung lalawan tamo kapatad, minsan makantita tamo mo naman, akakit tamo malino o kalata mo, akakit ng malino ing sabla, pero alipa. Neng minsan mabubulag tamo, pauli ning pamikasala tamo, not just physically blind, but intellectually,
psychologically and spiritually. Dapat makantitaman kapatad, tandanan tamo na ing apong Ginoo agyo nakatamong pakayapan, agyo nakatamong antabayanan, agyo nakatamong ulwan at patawaran karing sablatamong dewakan, karing sablatamong kasalanan at karing sablang dinat ning kekatamong pilubluban. Basta't makasadya tamo mong ibuklat ding matatamo at ding puso tamo para king Ginoo atune lulugod kekatamo. Pwede tala po bang pakisabyanan ding kasiping tamo, kapatad, buklat mo ring puso mo para king apong Ginoo. Ikayo po, kapatad, buklat me ing puso mo para king apong Ginoo. Kapatad, tandanan tamo, anyawaran tamo ngening aldong ngayti, karing kaya katamong panalangin king apong Ginoo, deting amanong areti. Lord, let me see you clearly, not just with our eyes, but also with our hearts. Panginoon, tulungan mo akong makakita ng katotohanan tungkol sa ibang tao, tungkol sa aking sarili, at tungkol na rin sa iyo. At makanyan mo naman kapatad, bukod king panalangin, ning masalang matabang kanita akit tamo ing katutuan ning biye, atin mo namang kadwang payalala, importanteng payalala ning ebanghelyo kaya katamongan. Inyang pekayapa ning Jesus ing bulag, gewa na iti inyang aldo sabat, aldo domingo. Bista mambalo na maginyang sangkaniti ning pisasabyan, o kaya naman maginyang sangkaniti ibang kanita muhala kayo ding pariseyo, dapat gewa na pamurin iti. Nung lalawan tamo kapatad, bakit nepe kayapan ning apong Ginoo itang bulag bistamang aldo sabat, aldo painawa, aldo ning apong Ginoo. Uling kang Jesus, kapatad, people come first. Para kang Jesus, walang taong dapat magdusa kahit isang segundo pa kung maaari naman itong pagalingin, tulungan ngayon din. Nung lalawan tamo kapatad, makanyan mo naman ing kapag nasana ning apong Ginoo kaya katamo. Potang may buklat ta na panimanman kayo, potang may buklat ta na puso karingega na ganang kaya pa na mananos sanang potang ating taong lalapit king kaya katamong saup, malagwat haya mo namang idake iti para karela. Tandanan tamo kapatad, iting mayap a balita para kaya katamongan, na ikatamongan a Kristiyano't Kristiyana kaya tiking nyato, o nanutamang reliyon, nanutamang klasing pangatao, ikatamongan mahulaga tamo king apong Ginoo. Tayong lahat ay precious sa mata ng Diyos. Pwede po bang pakisabihan ng tala ring kapatad tamo, ring kasiping tamo, kapatad, mahulaga ka king apong Ginoo. Sige po kapatad, kapatad, mahulaga ka king apong Ginoo. Kaya dapat ganun din nating tignan ang bawat isa sa atin. May halaga dahil tayong lahat ay regalong nagmula sa mabuting Diyos. Tagdaan po natin kapatid, sa pagmamahal, walang lugar ang salitang bukas na lang, mamaya na lang, o sandali lang. Pagdating sa pagmamahal sa ating kapwa, bawal ang mabagal. Kailangan agad-agad tulungan kung ito ay nangangailangan. May nagsabi minsan, ketang metong ababay, abulag at bingi. Bulagya, ampong bingiya. Nga nanitang sinabi kaya, makalunos na kaman, uling alakang panimanman. Sumagot itong babae, oo, nakakaawa ako, pero mas nakakaawa ang maraming taong may mata, pero hindi naman marunong makakita ng kabutihan at ng katotohanan. Mga kapatid, habang ipinagpapatuloy natin ang ating Santa Misa ngayong araw na ito, gawin nating panalangin ang mga salitang ito. Lord,
let me see you clearly, not just with our eyes, but with our hearts. Tulungan mo kaming makita ang katotohanan, makita ang kabutihan ng iba, at makita ang iyong pagpipresensya sa aming buhay. At habang ginagawa namin ito, tandaan natin na tayong lahat ay precious at mahalaga sa mga mata ng Diyos, ngayon at magpakailanman. Amen. Talakad tangan po sa salpantaya ko. Panglubos mayupaya, linalang king banwang ponyato, at kang Jesucristo ng anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ning banalay espiritu, mi bait kang nuwa na Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldos sinubliyang mebye, pepayta siya banwa makalukulok wananing Diyos sig panglubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum karing mabye ampon me nga mate, sasalpantaya ko king banalay espiritu, king banal a kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. Manalangin tamo kang Jesus sa ginuta mo, uling yo ing tunes sulu asaslag karing sabla, nga tamong sumabi Ginoo, bustan mong sumlag ing sala mo ke kami. Ginoo, bustan mong sunlaging sala mo kaya kami. Banging Ginoo, ipakit na yung kayang ganaka, kareng kapatad tamong mibait bulag, kareng may bati nga panimanman, kareng atin kapansanan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, bustan mong sunlaging sala mo kaya kami. Banging Ginoo, ipakit na yung kayang ganaka, kareng e malyaring manakit kayo, kareng tatangging manakit kayo, kareng magalinglangan akasalpantayanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bustan mong sunlaging sala mo kaya kami. Banging Ginoo, ipakit na yung kayang ganaka, kareng magsadyo para king karelang binyag, kareng patutu kayo, kareng manatiling kakapkap kindalumdum, manalangin taking Ginoo. Ginoo, bustan mong sunlaging sala mo kaya kami. Banging Ginoo, pakit siyang ganaka, kareng makaranas dimut mong kayapan, kareng e magagalang akatimawan, kareng malungkot at daranop, manalangin taking Ginoo. Ginoo, bustan mong sunlaging sala mo kaya kami. Banging Ginoo, ipakit na yung kayang ganaka, kay katamo, busal ning ela, eta akikilala, kareng pag nasantamong maralas akit, kareng akakita aldoldo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bustan mong sunlaging sala mo kaya kami. Nginipuadwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoong Jesucristo, bustan mong may biye kami, king sala mo, ipayabot mong akit daka, ding niyayaliwang bage at ding tawong makapaligid kay kami, antimonong makanano mong akakit. Huling Ginoo kamanggaman king alananga. Amen. Ayin ko, O Diyos ko, kitang tanggapan. Ayin ko, O Diyos ko, kitang katulan. Ing pusong sisisi, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran.
Manalangin kayo kapatad, banin dawon tamo matanggapi arapaning Diyos, sigpang lubos mayupaya. Tanggapanes sana ng ginuiting dawon karing gamot mo. Kingi kapurian po ni kaligaya ng lagyuna. Kingi kasaplala tamot ning mabilog ng banal a kapulungan. O ginuyayam pang mila king altar mo deting ayin, amagdalang alanganggang kapaldanan, at kapakumbaban, ming ipanalangin king deti murin, papalyaryan mo lang ganap, ming kapanyamban keka. At mamungalang kaligtasan para king meto yato, itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabe kaya kayo, At kaya kante mo rin. itasyulareng pusoyo. Makatas na laking gino. Pasalamatan tayong ginu, adios tamo. Iti karapat dapat tampon matulid. Tuneping karapat dapat tampon matulid, sukat tampong makakabos, sing puryan ampong pasalamatan da ka, kapilan man nampon nuk ka rin man, o ginu, banalig pa, Diyos sa malugod ampon maganaka, king kapamilatan ng Kristong ginumi, tinahid ne ing yato, meto yato, ketawan, akakapkap busal ning karalamduman, at delane king sala ning kasalpantayanan, king kapamilatan ning pamikatawa ng tao, at detang may nga bayit alipan ning kasalanan amana, pepalyarya na lang, mangayampun anting anak mo, king kapamilatan ning pangadilura, king danum ning pangadwang pangabayit. Uli na nito, ing banwa ampong niyato misasan metong lang midadalit bayong sunis, kabang sasambanda ka, at ikami kayagom ding sablang anghel ning banwa, ngaming ang pupuri. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mit mo yaing banuating yato, king kekang ligaya. Hosana, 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 King kagatas, kadasan. Nuania, Daratang, king lagyuning Ginoo. Hosana, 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 King kagatas, kadasan. Ikapining manaloig pa, iking sibol ning sablang kabanalan, huli nitay panigapumi, itugtug may ng espiritu mo, anti mo yung titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanala na lahat para kaya kami, gawa na lang katawan ang pondaya ning ginuming Hesu Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang loob dinawon ning bena, king pamaylas sampon kamatayana, kinwane ing tinape, te pasalamata na ka at pinuri. Piraso ning tinape at dinwang na iti, karing disipulo ng ngana, kunan niya iti ikayungan, at mangan kayo kaniti, uling itiya ing katawan ko, ami dawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan,
kinwaning kalis. Pasibayo pe pasalamata na ka at pinuri. Dinwang na iti kareng disipulo na nga na. Kuanan niya iti, ikayungan at minom kayo kaniti. Huling iti ang kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo po nalanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para ka ring sablang tao. Ban kanita mi patawaran na ring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigaga na kayo, kanako. Ipasyag tayo yung misteryo ng kasalpantayanan. Potang kakanan miya, iting tinape, potang miminum kami, ganiting kalis, ketang kamatayan, ke kami yang papasyan, hanggang naging datang ka, king kekang ligaya. Inyangeni gaganakan mi o mapamakalulungig pa ing kamatayan ampon ing pangasubli ng mebye darawon mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka ikaming ansanang misulusulo king katawan ng pondaya ng Kristo tipuna na kaming antimong metong ning banal na spiritu ganakan meoig pa, ing banal kapulungan mo, ang makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Leo kalabing apat ing papami, i Florentino ing obispo mi, ding sablang pari, lalong-lalo na ing kaya kaming kura paroko, apon, ding diakono, ading sablang susuyo king banal akapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepainawa king pihong kapanayan ning pangasubling mebye, king pakalulu mo, idala mo lahat ding sablang mayango na bie, ketang masalang arapan mo, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingang karapat dapat magkamit king bie alananga, ban kambe ng Nuan a Birhen Maria, induning Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan na apostol at ding sablang banal, ami biebie kalugod-lugod keka, king keka banding panawon, apurya ng pong apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, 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 amen. Ngini manalangin tamo, king mit mong kapanaligan at lugod king igpa, karingamanong tiro na ning ginutamong Heso Kristo.
O Diyos, sa igpami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi ng karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, mula sana babalikdan ding kasalanan mi, no ing pansinan ming kasalpantayanan ing banala kapulungan mo, layon ming pamayapan ng pangpisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyan po ang magari manggaman king alanangga. Ing kapayapan ng ginuman tabe sana kapilan man kaya kayo, at kaya kante mo rin. anting metong ayanak na ning Diyos, king mitmong tula da rin kaya katang puso, iagpang tayang ini ing waganing kapayapan king metong at metong kapayapan po kaya katamongan. Payapan po. Cordero ng Diyos, amilala mo, king kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, amilala ko, king kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, amilala mo, king kasalanan naning yato. Ibiyemo kami, ing kapayapan, ibiyemo ing kapayapan. Kapatad ko kang Kristo, niyo yung kordero ng Diyos, niyo yung milalako king kasalanan ning yato, mapalad la ring mayawos king apunan ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat yagas may nga mano mo, kumayap na ako. Pusong mimegawala para kay kao Ginoo. Balisala wa balisala, ikamu ingkaratunan da.
Kenu ke pamunta ngeni achulawa achula ke ka dingamanu ning kaligtasan dingamanu ning biye at lugod pusog mi megawala para ke kao dino balisala wabalisala ikamu ingkaratunan na Ginoo, makiramdam ka sana sa likod uling ikaing biyeko ikaing suluko ikaing pastol ko ika naing sabla para kanako puso mi megawala para ke kao Ginoo balisala wabalisala ikamu ingkaratunan na Ginoo metong mo'y ngaduan ko keka ing manok nangan ko king balemu kabaning biyeko kabaning biyeko tatangalan ko ing leg kuan mo puso mi megawala para ke kao Ginoo
Manalangin tamo. O Diyos, ikaing babiyesala karing sablang taong, mi babayit ketiking yato, pasalan mo, ngeni ring pusumi, king aslag ning grasya mo, man kaming misip parati, karetang matampa, at makaibetula, king dibinong kamalan mo, at aluguranda ka, mit mong katapatan, iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Let us all be seated for some announcements. Kapabalwan po, 3 Domingo na ning bulan ngeni atin tamong second collection para king National Migrants Desk. Kilubning panahon ning Kwaresma. Maganap ing pamangumpisal balang Miyerkules kay bat ning misang alas 6 ning abak at alas 5:30 ning gat panapon. Agkatanda kayo pong manalbe, peri the musical, ang maganap king Guagua National Colleges, king March 22, 2026, 6 p.m. Dominguya po ito. Panimuna ng Sir Andy Alvis, ing Direktor ning RT Santa Rita, at ing Parish Priest ning San Agustin Parish Kaingin, Masantol, Iyamong Christian Ray Kayanan, as peri. Tickets prices po, VIP 2,000 pesos, Premium 1,000 pesos, and regular po is 500 pesos. Pwede na kayo pong saling ticket, makapwesto la po king harap ning Pisamban. Dakal pong salamat. Tandaanan tamo kapatad, mabubulag tamo, kapamilataning pamikasala tamo, ampong emayap adapat. Dapat bistaman makanito, nga pong ginukapilan man nakatamo lakwan, nakatamo itabili, uling kalugura nakatamo, uling maulaga tamo kayo, uling regalo tamo ibat kayo, at uling precious tamo, karing matana, ningig pa tamong at syabanwa. Ing ginuman tabeya kay kayo, At kay kan Timorin. at bendisyonan na kayo ning mayupayang Diyos kambedareng kekong pamilya, kingig pa, anak, amponing banal espiritu, Amen. ing misami dawon ne, umena ko king kapayapan bang suywan at luguran ing apong ginu. Salamat, King Diyos.